aqşamlar, studiyada men, Safiye Şukurova, çalışam. Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Afganistannıñ ateşli seneleri. Adamlar aqqında hatıra ise ebediy qalmaq kerek. Bu tarih dersleri. Buna insanlar canlarını feda ettiler. Sovet Birligi o zaman vazifesini becerdi. Afgan cenkinde elâk olğanlarnıñ hatırasını Qırımda añdılar. Qırım tasiliniñ bugüni ve kelecegi. Çoqusı ocalar da mında quvana-quvana çalışacaqlar, talebeler ise aynı böyle oqucaqlar. Şumhay köyünde 800 yerlik super zemaneviy mektep açıldı. Muzıka halqımıznıñ göñlüdir. Al güzelim Aliyem, Qaçma da yağma sen meni, Meni kibi bir danem, İç kimse sevmez seni. Millet ansamblniñ muzıkal ananeleri. Yañı mektep Aqmescit rayonınıñ Şumhay köyünde quruldı. Onı prezidentniñ avalesi boyunca tiklediler. Müessisede super zemaneviy interaktiv tehnika, laboratoriyalar ve atta yataq yerleri bar. Mektepte 800 talebe içün yer bar. Onıñ peyda olması Aqmescitte ekinci smenalar meselesini biraz boşatır. Açıluv merasiminde mühbirlerimiz de bulundı. Şumhay köyündeki mektep öz kirişinden teessüratlandıra, boydan-boyğa yeşil ösümlikler, eglence ve sportiv meydanlar. Binanıñ içinde hay-tek müitine dalasıñ. Açıluv merasiminde mektepke öz baasını cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksenov qoya. Suv bar, sıcaq ve suvuq. Aşayt blokunda yañı furunlar, yıltılar ve suv olğanı bu infrastruktur qararları arasında bir tamçıdır. Mektepte otuzdan ziyade interaktiv tahta bar, aynı şu qadar televizor, keniş sportzal ve yemek kabineti de yap-yañı. İnteraktiv tahta informatika kabinetinde yoq ve bu añlayışlı, mında olğan küçlü kompyuterler lokal ağğa qoşula. Virtual dünyanen bağlanmaqnı mında başlanğıç sınıf talebelerine ögretecekler. Bu yerde lokal ağ qoşulacaq. Bu al em ocalarğa, em de talebelerge derslerni alıp barmağa imkân berecek. Sınıfta 16 yeri bar. Yañı kabinetke himiya ocası Hatice Seytablayeva alışa, amma bu onıñ sevimli saası degil. Eki qat töpede coğrafiya sınıfı donatıla, oca anda çalışacaq. Bu yerde çalışmaq içün qomşu köydeki işini taşlap, Şumhay mektebine keçti. Bu mektepten üç kilometr uzaq. Amma bu mektep açılğanınen men mında çalışmaq içün çapıp keldim. Çoqusı ocalar da mında quvana-quvana çalışacaqlar, talebeler ise aynı böyle oqucaqlar. Kadrlar mündericesi zemaneviy şekillerge uyğun olmalı. Şumhay köyüniñ super mektebinde endi ocalar terkibi tizildi. Kerçek aytsam, böyle mektepte oqumağa isteysiñ. Kollektiv pek yahşı, episi yönelişler boyunca ocalar bar. Ocalar olsa, demek bu işniñ yarısı endi çezildi. Qalğanı olur. Siz abadanlaşuvnı köresiz, sportiv meydanlar bar. Asılında mektep balalarğa episi yönelişler boyunca belgi bermek kerek. Yañı mektep alışıqlı tasil müessisesi degil, Cumhuriy tasil nazirligi bu mektepke büyük planlar qoya. Bar küçnen çalışıp başlağan soñ mektep aqiqiy ilmiy merkez seviyesine çıqmaq kerek. Mektep ilimlerniñ kiçik akademiyasınen işbirlikte çalışacaq. Bu, eñ evelâ, balalarnıñ çeşit yönelişler boyunca ilmiy-tedqiqiy işleri. Biz mıtlaqa balalarnıñ meraqlarını nazirge alacamız. Üyken sınıf talebeleri içün mıtlaqa aliy oquv yurtlarınen bağ tizecemiz. Bir qaç kilometr uzaqta yañı bala bağçasınıñ binası körüne. Tezden onı ekspluatatsiyağa tapşıracaqlar. Tasil infrastrukturasınıñ obyektleri bu Şumhay köyünde keçirilgen miqyaslı işlerniñ tek bir qısmıdır. Kelecekte Mamut Sultan köy yerleşmesi ve Şumhay boyunca infrastruktura boyunca ciddiy iş planlaştırıla. Bu gaznen teminlenüv, yollar meselesi ve ilâhre. Bu printsipial sualler, olar çezilecek. Adamlar sıq yaşağan yerlerde daa ziyade. Şumhay köyünde mektep peyda olması, bu Qırım tasil saasında alıp barılğan büyük işniñ kiçik qısmıdır. Sentâbrniñ birinde Efendiköy mektebi ekspluatatsiyağa tapşırılacaq. Dekabr ayında Obrazovaniye adlı milliy leyha çerçivesinde Terek Eli köyünde qurucılıq yekünlenecek. Yañı Sarabuz köyünde de mektep yekünleneyata. Umumen aytsaq, Qırımda kelecek üç yıl devamında 26 yañı mektep peyda olacaq. Alime Mustafayeva, Taras Brezitskiy ve Artur Çalıy, Millet içün, Aqmescit rayonı. Fevralniñ on beşi, Afganistandan ordular çıqarılğan künüdir. Adetince, cumhuriyetimizniñ birinci şahısları ve afgan cenkniñ veteranları Aqmescitte İnternatsionalist askerler skverinde memorialğa çiçekler qoydılar. Afganistanda cenkleşken adamlarnıñ taqdiri çeşit oldı, amma eñ esası, bütün ömürlik ağa-qardaşlıq qaldı, olar bergen antına, arbiy bayraqqa, dostlarına sadıq qaldılar, qarşılıqlı yardımğa er daim azırlar. Bu çezgiler Qırım baari ketişatında da bizge fayda berdi. Cenkniñ deşetli vaqialarını başından keçirgenler arasında üç biñden ziyade qırımlı oldı. Olarnıñ 178 elâk oldı, üç belgisiz ğayıp oldı. Qırımnıñ eki sakini Sovet Birligi Qaramanı unvanına nail oldılar. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov qayd etkeni kibi, tarihımıznıñ birinci nevbette yaşlar bilmek kerek ve bu eñ müimidir. Adamlar aqqında hatıra ise ebediy qalmaq kerek. Bu tarih dersleri. Buna insanlar canlarını feda ettiler. Sovet Birligi o zaman vazifesini becerdi. Afsus ki, cenkten qaytmağanlar da oldı. Ateşleri yengil olsun ve ebediy hatıra. Afgan cenki degen sözler aman-aman episi vatandaşlarımızğa tanış. On yıl devamında yüzlerce, biñlerce sovet askeri Afganistan Cumhuriyetinde internatsional borcunı berdiler. Fevralniñ on beşi Vatanğa qaytqan arbiy areketlerniñ cemi iştirakçileri içün hatıra künüdir. Cenk yolunı keçkenler aqqında bizim levhamız. 1979 sene sovet orduları Afganistanğa kirgende Zevri Suleymanov 25 yaşında edi. O, Kabul şeerine birinci yollanılğan 400 askerden biri edi. Bu işniñ maqsadı, başlıqlar añlatqanına köre, çetelden arbiy qarışuvnıñ ögüni almaq edi. Dekabrde qızım 40 künlük edi. Meni voyenkomatqa çağırdılar. Andan gece Samarqandqa yolladılar, soñra Afğanğa. Afğan halqı yardım soray edi. Bizge ayttılar, anda Amerika kirmege istey ve onı ozıp anda yetip barmaq kerek. Kabul şeerinde askerler ve zabitler baş nazir Hafizulla Aminni qorçaladılar. Olar eki aftadan soñ cenk başlanacağını bilmey ediler. O zaman yaş edik, iç bir qorqu yoq edi. Cenk olacaq dep tüşünmegen edik. Bizge halqqa yardım etmek kerek dediler. Şunıñ içün biz anda barıp yettik, kim mahsulatnen, kim arbiy tehnikanen, maşnalar yüklü edi. Bir taraftan Afganistan, diger taraftan silâlı oppozitsion duşmanlar. Küreş ükümdar olmaq içün alıp barıldı. Cenkniñ çeşit yılları sovet ve akimiyet ordularına qarşı turğan arbiycilerniñ sayısı 47-den 173 biñ adamnı teşkil etti. Er bir yerde, er burulışta, er vaqıt, er daqqa seni ölüm bekley edi. Postta turğan vaqıt ketesiñ ve etrafta ölüler yata. Sen böyle şeylerni köresiñ ve tüşünesiñ, Ne içün olar mında yatalar? Soñ baqasıñ, olarnıñ başları yoq. Umumen afgan cenki seneleri havflı mocahetlerni darma-darğın etmek içün dört yüzden ziyade büyük operatsiya keçirildi. Sekseninci seneleri duşmanlarnıñ ücümları sıqlaştı. Kabulda akimiyetke qarşı kütleviy çıqışlar keçti, sovet elçihanesine qarşı ateş açıldı. Böyle vaqıtta hızmet etmek içün Afganistanğa Refat Emirsuyev kelip yetti. Bir yıldan ziyade o, tuvğanlarına hızmet etken yerni aytmay edi, yaqınları raatsız olmasın dep, bunı sır tuttı. Çö tam pisal? Ne yaza edim? Sağ-selâmetim, ya da ne yazayım? Ana, men cenki kördim, dep yazayımmı? Umumen afgan cenkinde sovet ordusı on beş biñden ziyade adamnı ğayıp etti, elliden ziyade kişi yaralandı ve kontuziyağa oğradı. Alime Mustafayeva, Susana Sadıkova, Arsen Fukala, Millet içün. Qırımnıñ cenübiy yalısında yañı temizlev inşaatlarını qurıp başladılar. İşçiler endi obyekt tiklenmesini içün meydannı temizleyler ve azırlaylar. Bu Katsiveli ve Küçük Özen köylerinde alıp barılğan iştir. Mevzunıñ devamı Sabina Diniyevanıñ levhasında. Mütehassıslar Katsiveli qasabasında kanalizatsion temizlev inşaatlarını tiklemek içün qurucılıq meydanını azırlaylar. Bu yerde 18 metrlik yükseklikte eki qatlı bina qurmağa niyetleneler. Olacaq köz, yani kanalizatsion temizlev inşaatlarınıñ küçü, bir sutkada eki yarım biñ kubometrni teşkil etecek. Qazılğan tranşeya borularını Qara deñizniñ tübünden 400 metr terenlikte çekmege imkân berecek. Adamlar özleri oturtqan tereklernen meydan bar edi. Bu yerni çoq vaqıt bir kimse qullanmadı. Tereklerni pıçtıq. Şimdi büyük taşlarnı qazıp çıqaramız, topraqnı tegizleymiz. Vertikal planirovka keçirgen soñ, temizlev inşaatlarnı qurıp başlaycamız. Tereklerni pıçmaq kerek oldı, amma pıçılğan 60 terek yerine tış hızmetçi 120 fidan saçacaq. İnşaatlarnı mahsus davuş kesken quruvnen donatacaqlar. Kompleks çalışqan vaqıt yerli sakinler ne ses, şamata, ne de qoqular duyarlar. Köz obyektleri qomşu köylerge hızmet etecek. Proyektniñ fiyatı, 850 million ruble. Qurucılıqnı kelecek seneniñ dekabr ayınace yekünleycekler. Bu ise endi Küçük Özen köyü. Yerli temizlev inşaatlar keçken asırnıñ yetmişinci seneleri qurulğan edi. Sovetler devirinde yaratılğan şeyler Ukraina devirinde viranelerge çevirildi. Kompleksniñ küçü şimdiki alda iç bir şeyge yetmey. Biz böyle alğa oğradıq ki, kerekli kibi temizlep olmaymız. Temizlev inşaatları kerekli kibi tutsaq bile. Ekincisi, biz şimdi kanalizatsiyağa qoşulmağa istegen episi investorlarğa ya da sakinlerge red etemiz, çünki proyektniñ küçü yazda bir şeyge yetmey. Şunıñ içün temizlev inşaatlar yerine qomşu yerde yañıları qurula. İşçiler eski binanı bozalar ve meydanı qurucılıq içün temizleyler. İşlerge bir milliard ruble ayırıldı. Ayrı bir hususiyet, qasabada beş metr terenlikte tonnel keçecek, yani sakinler içün iç bir oñaytsızlıq olmaycaq. Temizlev inşaatlarnıñ küçü bir sutkada 3000 kubometr olacaq, bu eskilerge köre, on kere ziyade. Qomşu köylerge de hızmet kösterilecek. Klassik tehnologiya olacaq, mehanik temizlev, masraflar orta derecege ketirilecek, qışta ve yazda mevsimge köre, saba, kündüz ve aqşam farq büyük olğanı sebebinden, inşaatlarnıñ komplektleri yerleştirilecek, denitrifikator, nitrifikator, ekinci kere çalışqan otstoynikler. Kanalizatsion temizlev inşaatlarnıñ qurucılığını eki yıldan soñ yekünlemege planlaştıralar. Umumen, yarımadada tolu şekilde obyektlerniñ yañartıluvına ve qurulmasına elliden ziyade milliard ruble masraf etilecek. İşlerni 2025 senegece yekünlenmege niyet bar. Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün. Gaz ve kanalizatsiya olmağanı, qanunsız qurucılıq, yollarnıñ yaramay vaziyeti ve yarıqlanuv olmağanı, böyle suallerni Yalta sakinleri memurlarğa seslendirdiler. Qırımlılarnı daa ne raatsızlay? Bu aqta Susana Sadıkova tarif ete. Men mına bir ilân körem. Mında tarifler yazılğan. Sizde mında ilânlar tahtası olmalı, er kes tariflerni ve anda ne kirsetilgenini körmek içün. Tarifler mında bar, bu yahşı. İlânlar tahtasından ğayrı, Yaltanıñ Cenübiy şossesinde yaqın yerleşken evleriniñ sakinlerine daa çoq şey kerek. Azbarda elektrik timerler ağı pek havflı körüne. Bizim azbarımızdan yüksek voltlı ağ keçe. Teller asılğan tireme bir tarafqa itilgen tura. Krımenergo mütehassısları keldiler ve tireme qazaiy dep kettiler. Daa bir mesele bu yol qaplamasıdır. Bu yoldan qatnamaq pek zor, hususan yağmur yağğan vaqıt. Yerli sakinler özleri küçleri yetken qadar yolnı tamir eteler. Sakinler bu rayonda avtobus durağı qurulmasını talap eteler ve topraq damartalarını resmiyleştirmekte yardım soraylar. Bizim azbarımızdan yüksek voltlı ağ keçe, teller asılğan tireme bir tarafqa egilgen tura. Krımenergo mütehassısları keldiler ve tireme qazaiy dep kettiler. Qızıltaş qasabasınıñ sakinleri öz nevbetinde diger suallerni kötereler. Tsiolkovskiy ve Aluştinskaya soqaqlarında kanalizatsiya ve gaz yoq. Mına gaz mektep yanında, aman-aman bütün köyümizde gaz bar, bizde ise yoq. Evlerimizni sobanen qızdıramız, kömür, odun. Mına bizde borulardan tütün çıqa. Meseleni yaqın vaqıtta çezmege söz bereler. Tamam şu yerde çezile bilgen sualler bar. Başqalarnı ise qayd etip, masa üstüne qomaq kerek. Bundan soñ beklemek kerek. Bizim vazifemiz er bir kişinen laf etmek, er bir evniñ ve meseleniñ kartoçkasını tizmek, onı çezmege tırışmaq ya da o çezilecek müddetni añlamaq kerekmiz. Sverdlova soqağınıñ sakinleri özleri evlerine elektrik tellerini çekeler ve kanalizatsiyanı temizleyler. Teller episi eski, şunıñ içün yanğılardan pek qorqamız. Tellerni öz küçlerimiznen deñiştirmege tırışamız. Rayon boyunca kanalizatsiya, bu büyük bir sualdir ve yanğın söndürilmesi içün lüklar pek az. Bu yerde maşna keçip olamadı ve bir şey burulmadı. Yaltadaki Voroşilov soqağınıñ sakinleri mağazlarnı suv basqanı ve yol tamir etilüvi meselelerini çezmege rica eteler. Biz 2023 senesi ev yanındaki territoriya abadanlaştırıluvına ariza yazdıq. Ümüt etemiz, bizde mında yeşil ösümlikler ve normal bala meydanı olur. Balalar raat-raat kezineler ve ayaq-qollarını mında sındırmazlar. Sakinlerge mağazda teşik borunı deñiştirmege, podyezdlerniñ tamiratını keçirmege, em de azbarlarnıñ içinde qanunsız qurulğan binalar meselesini çezmege söz berdiler. Er bazar ertesi künü meseleler çezilüvi boyunca bizni cumhuriyet yolbaşçısı toplay. Ne çezildi, ne yoq ve ne zaman çezilecek. Biz iyülniñ birisinece mıtlaqa episi munitsipalitetlerni aylanıp çıqacamız, er şeyni baqacamız, olarnıñ meseleleriniñ terenligini ögrenecemiz. Büyük Yaltada nazirler teşkerüvleriniñ neticelerini Qırım yolbaşçısı ile keçirilgen çıqış muşaverede çıqaracaqlar. Susana Sıdıkova, Arsen Fukala, Millet içün, Yalta. Yaş ressamlar arasında keçirilgen İnternatsionalizm Krım Kuba adlı birinci cumhuriy icadiy konkursınıñ on ğalibini Aqmescitte taqdirlediler. Konkurs İnternatsionalist askerler kününe ve Anadır adlı operatsiyasınıñ 60 yıllığına bağışlana. Konkurs bir ay devam etti, yanvarniñ on birinden fevralniñ on birinece. İştirakçiler arasında Qırım federal universitetiniñ dörtünci kurs studenti Aleksandra Kotenöva. Onıñ eseri Olitsetvoreniye dep adlana. Öz işimde milliy urba kiygen qız obrazı vastasınen milletniñ ağırtısını ifade etmege istedim. Milliy renklerni de qullandım. Onıñ yuvaşlığı, alçaqgöñülligi, Vatanına sadıqlığı körüne ve buña tıştan ola bilgen iç bir basım tesir etmey. Umumen 30 iş taqdim etildi, laureatları diplomlar ve hatıra bahşışlarnen mukâfatladılar. Biz, yaşlar bu sualnen meraqlanğanını köremiz. Bizim konkursımıznıñ icadiy qısmınıñ reberi olğan ressamımız bizge doğru aytqan olsa kerek. Berilgen mevzu boyunca resim çizmaq ağır. Bu sebepten iştirakçilerniñ sayısı çoq olmadı. İnternatsionalizm, Krım-Kuba, altmış ekinci senelerniñ vaqiaları, amma biz episi bir bilemiz, bizim yaşlarımız eñ faaldir. Muzıka vastasınen iyi duyğular ve yahşı keyf bağışlamaq, biz Millet ve onıñ komandası adlı rubrikamıznı devam etemiz. Bugün milliy muzıka adetlerini saqlamağa tırışqan ve qırımtatar halq muzıkasını inkişaf ettirgen aqqında tarif etemiz. Millet ansambliniñ yaşayışından bir kün, Alime Mustafayeva tafsilâtlıca. Al güzelim Aliyem, qaçma da yağma sen meni, Meni kibi bir danem iç kimse sevmez seni. Akkordeon, sintezator, klarnet, dombra ve elbet acayip ses, canlı yañğırav ortalıqta hoş müit yarata. Olar çeşit taqımlarda çala ve yırlay ediler, olarnı Millet telekanalı bir ansamblge birleştirdi. Yırcı Edem Nebiyevniñ muzıkal bilgileri temelli, başta muzıka mektebi, soñ aliy oquv yurtı ve esas ustaz onıñ çalğıcı babası oldı. Beş yaştan berli oğlunı çalğı aletlerini çalmağa ögretti. Amma yıllar keçken soñ Edem Nebiyev onıñ göñül işi bu yırlamaq olğanını añladı, Millet ise yañı imkânlarnı açtı. Muzıka bizim yaşayışımız oldı. Muzıka öyle çoq vaqıt ala, qorantağa kimerde az vaqıt qala, balalarğa, qorantağa. Çünki eger sen isteseñ muzıkanen yaşamağa, çoq vaqıt ona kite. Bunı naz yırlayım, bunı naz çalayım, belkim bir yañı türkü çıqarayım, onı er vaqıt tüşünesiñ. Millet ansamblini Enver Seytumerov topladı. Onıñ bütün ömüri muzıkağa bağlı. O, çoq memleketlerni ziyaret etti ve çeşit şeerlerde istidatlı çalğıcılarnen tanışıp, olardan bilgi aldı. Endi özü de bestekâr, belli Özenbaş haytarması ve Moskva haytarması kibi avalarnıñ müellifi. Yañı nağmeler uydurılmasına Qırımnıñ güzel manzaraları ilham bere, dey. Kontsertler, peredaçalarğa iştirak etemiz. Azçıq şeñ olsun, adamlarnıñ ruhlarını tutayıq, unutmasınlar muzıkasın, tilin. Yaylâ boyu ve Çalğıcı Live televizion leyhaları milliy muzıkamıznı diñlemege, bu müitten zevq almağa imkân bere. Erlan Kurbedinovnıñ ellerinde akkordeon sanki canlana. Çoq vaqıt oğraşamız kene bizim folklor muzıkamıznen, eski tatar avalarını, çünki bizim proyektlerimiz de mında, mında Yaylâ boyu proyekti, Çalğıcı Live proyekti, biz mında çoqusı qırımtatar avalarını çalamız, yırlaymız ve olarnı populâr etemiz. Marlen Halilov ise uruv aletleriniñ tilini yahşı añlay, buña baqmadan, öz bilgilerini inkişaf ettirmege devam ete, muzıka maestronıñ keyfini aks ettire bile. Darbuka olsun, kongi, bongi böyle şeylerden çıqaram, oğraşam çıqaram bu şeylerden. Eñ birincide bizim temelimizi diñlesinler, qırımtatar türkülerimizi, folklorımızı. O bizim yüregimiz. Alim Şaipov taqımnıñ eñ yaş azasıdır. Er vaqıt büyüklerniñ sözüni diñley, olarnen beraber ustalığını arttıra. Çekimler studiyada ya da açıq bir yerde ola bile. Bu iş er vaqıt müsbet duyğular bağışlay. Bizim taqımımızda mında çalışqanda ne köz ögünde tutamız? Biz yır yırlap, ava çalıp, bizim vatandaşlarnı biraz quvandırmaq, Çalamız, çalışamız dı. Millet ve onıñ komandasınıñ maqsadı bir, millet içün, halqımız içün çalışmaq. Er bir qırımtatar evinde halq avaları yañğıraması içün artistler yañı muzıkal leyhalarnı yaratmaq üzerinde çalışalar. Alime Mustafayeva, Safiye Şukurova, Artur Çalıy, Alim Seydaliyev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.